Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы ишаԥу еиԥш еилаҳкаап ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ркьаҿны. Нанҳәа мза 8 ауха Риҵатәи амилаҭтә парк аҟны амшцәгьа иахҟьаны ибгаз адгьыл амҩа анаркит, ашьха лагер аҿы иҟоу ахәыҷқәа акагьы рԥырхагам. Қырҭтәыла архәҭақәа еибашьрала Аахыҵ Уаԥстәыла иақәлеижьҭеи 17 шықәса ҵит. Убри инамаданы Цхинвал ақалақь аҿы иҭахаз ргәаладыршәеит. Ихацыркуп апроект ҿыц, ирласны аинформациа аус адуланы ауаажәлар рызнагара иазкуп. Апроект агәаҳәара змоу зегьы рзы иаартуп. Аԥсар захьӡу ашьха лагер аҿы иҟоу ахәыҷқәа рыԥсҭазаара ашәарҭа иҭагылаӡам. Нанҳәа мза 8 ауха Риҵатәи амилаҭтә парк аҟны амшцәгьа иахҟьаны ибгаз адгьыл амҩа анаркит. Ихыҵыз аӡырҩаш машьынак агеит, ашахамҩа ахьгылаз аҭыԥ аҟәыбеит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идҵала аӡхыҵра ахьыҟалаз аҭыԥ ахь дцеит аԥыза-министр Владимир Делба. Ашьыжь асааҭ 8 рзоуп амш аныцәгьахаз, аӡиасқәа рҳәаа иҭыҵны, аԥырхага маҷымкәа иҟарҵеит. Риҵатәи амилаҭтә парк аҿы акәзар, шьыжьнацы ауааԥсыра рацәамызт, иаразнак амҩа ркын. Ихыҵыз аӡы, иаанагоз ахаҳә дуқәеи аԥслымӡи амҩа анаркит. Иара убасгьы амилаҭтә парк ахь унеиаанӡа атуристцәа рзы иргылаз азиплайн ахьықәыргылаз аҭыԥ аӡы иаӡәӡәеит. Уажәазы аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп. Аҭыԥ ахь иаразнак инеит аԥыза-министр Владимир Делбеи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниеи араион анапхгареи. Дара игәарҭеит амшцәгьа иҟанаҵаз ааха. Ирылацәажәеит урҭ зегьы раԥыхразы имҩаԥгатәу аусурақәа ртәы. Изыхәҭоу аусбарҭақәа аҭыԥ аҿы ирыҭан адҵа ареликттә парк арыцқьареи ауааԥсыра ршәарҭадареи рышьақәыргыларазы. Аҭыԥ аҿы аус руеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр аусзуҩцәа, аиқәырхаҩцәа ирылшо зегь ҟарҵон амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы. Амшцәгьақәа ирыхҟьаны, Асель хыхьынтәи ашьхарантәи ахаҳәҿыҳәа ижәбо амҩа анаркит, аҭагылазаашьа ихьанҭоуп маҷк, избан акәзар, амҩа рыцқьара иаҿуп, ԥшь-тракторк аус руеит, иҵегь иааиран иҟоуп. Сгәы иаанагоит, амашьынақәа уахь инханы иҟоу, уа имаҷуп, аха урҭгьы арахь аиасра иахьа иалдыршоит. Ус аусутә шәа ишыжәбо еиԥш ирацәоуп, аӡәгьы машәыр имыхьит, уа ахәыҷқәа алагер рымоуп, алагер аҿы ԥырхагак акгьы ҟамлаӡеит. Зегьы, нас, аҳәынҭқар ихылаԥшра иҭоит, иҟоу зегьы аусура иаҿуп. Риҵатәи амилаҭтә ҳәарԥсара аиҳабы Адамыр Багаҭелиа иҳәеит, ашәарҭара ӷәӷәа шыҟаз, амҩа иаразнак ишыркыз, иҟаз аӡхыҵра иахҟьаны ахаҳә дуқәа амҩа ннажьлеит, аамҭа кьаҿк иалагӡан хыхь иҟаз амашьынақәа лбаарц азы амҩа хәҭак аартын. Аԥхасҭа, ишыжәбо еиԥш, макьана ахәшьара раҳҭар ҳаҟаӡам. Аусурақәа ҳрылгар, нас иаҳҳәаратәы ҳҟалоит аԥхасҭа иаҳнаҭаз. Макьана, ишыжәбо еиԥш, абри аобиект Тарзанка захьӡу ишыҟоу жәбоит. Аҷкәынцәа предпринимательцәа аус зуа, они очень сильно пострадали, конечно. Иҟало ҳбап, зны иаҳрыцқьап. Атәыла анапхгара азыхиоуп дук хара имгакәа амшцәгьа иҟанаҵаз ааха аԥыхра. Уажәазы имҩаԥысуеит амҩадуқәа ррыцқьара, иаартуп амҩа ахәҭак ҳәа азгәеиҭеит аԥыза-министр Владимир Делба. По поручению президента приехал посмотреть, как ведутся работы по ликвидации последствий этого бедствия. Как нам известно, работы ведутся всеми службами, экстренные вызовы были даны всем заинтересованным и уполномоченным органам в этой сфере. Вы прекрасно сейчас видите, мы все наблюдаем о том, что очень интенсивно идет работа по расчистке автодороги. Прямо на наших глазах, по сути, можно сказать, что уже дорога открыта. Силы и средства все задействованы, имеющиеся, начиная с необходимой специализированной техникой. Соответственно, специалисты энергетики сейчас подключатся после того, как это будет все расчищено. Уже восстановлена сотовая связь, поэтому жизни и здоровью граждан ничего не угрожает. Ԥхынгәы 7 ауха иалагаз ақәоура ашырԥазы асааҭ 4 рзы аҽарӷәӷәеит. Уи иахҟьаны аӡиас Ԥсоу аҳәаа иҭыҵит. Иара убасгьы рлеишәа дырцәгьеит акәарақәеи аӡиас маҷқәеи. Гагра араион иаҵанакуа ақыҭақәа Гьачрыԥшь, Мкьалрыԥшь, Лаԥсҭырха аӡы рыҵалеит. Ақыҭанхамҩа имаҷымкәа ааха анаҭеит, иара убасгьы аҩнқәа аӡы рыҩналеит. Аҭагылазаашьа зеиԥшроу ибарц, ауааԥсыра ирыҭатәхо ацхыраара азгәеиҭарц азы аҭыԥ аҿы днеит аԥыза-министр Владимир Делба. Араҟа иара анхацәа дрыҿцәажәеит, анаҩсгьы Ачрыԥшь ақыҭа ахадараҿы имҩаԥысит Гагра раион ахада ихаҭыԥуаҩ ақыҭақәа рхаҭацәа алархәны имҩаԥигаз аиԥылара. Уаҟа ирылацәажәан амшцәгьа иҟанаҵаз ааха аԥыхразы имҩаԥырго аусурақәа ртәы. Фатима Гергиаԥҳа, Сариа Кәарцхиаԥҳа, Даур Ҵлкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Шәача аԥырҩы дызмам аҳаирпланқәа ржәылара инамаданы ашьыжь ԥхынгәымза 8 рзы аушьҭратә пункт Ԥсоу аусура аамҭала иаанкылан. Аԥсны аҳәаахьчара иаҵанакуа аибашьыгатә аҳаиртә системақәа зегь хиан, ашьыбжьышьҭахь урҭ аԥкрақәа зегь аԥыхын. Қырҭтәыла архәҭақәа еибашьрала Аахыҵ Уаԥстәыла иақәлеижьҭеи 17 шықәса ҵит. Ари ахҭыс иахҟьаны иҭахеит зықьҩык инарыцны ауааԥсыреи Урыстәыла абжьаҟазаратә мчқәа рхаҭарнакцәеи. Қарҭаа ирҭахын мышкы-ҩымш ирылагӡаны Аахыҵ Уаԥстәыла ампыҵахалара. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Алан Гаглоев иахь ашәҟәы ишьҭит. Иахьа ҳара хаҭала иаҳгәалаҳаршәоит усҟан иҟалаз ахлымӡаах иалаӡыз, Уаԥстәыла ахьчаразы фырхаҵарыла игылаз, иара убас Аахыҵ Уаԥстәыла ажәлар реиқәырхаразы зхы иамеигӡаз Урыстәылатәи арра маҵзура ауаа зегьы. Ҳажәлар еидызкыло акәны иҟоуп ҳаԥсадгьылқәа рыхьчаразы ақәԥара. Ихьыԥшым Аԥсны Аҳәынҭқарреи Аахыҵ Уаԥстәылеи рҭынч ԥсҭазаара аргылараҿы ҳажәҩахыр еибыҭаны ҳаидгылоит, абас аҳәоит Аԥсны Ахада иҟаиҵаз ааԥхьараҿы. Нанҳәа мзазтәи аибашьра алагара 17 шықәса ахыҵра инамаданы, Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба Аахыҵ Уаԥстәыла апарламент ахантәаҩы Алан Маргиев иахь ашәҟәы ишьҭит. Ари амш ҳреспубликақәеи Урыстәылеи рыжәларқәа ргәалашәараҿы аԥышәа ӷәӷәақәа ирымшны наунагӡа иаанхоит. Иҭахаз ргәалашәара хашҭра ақәым, абас азгәаҭоуп Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы инаишьҭыз ашәҟәаҿы. 17 шықәса ҵит Қырҭтәыла аруаа еибашьрала Аахыҵ Уаԥстәыла иақәлеижьҭеи. Ари ахҭыс иахҟьаны иҭахеит зықьҩык инарыцны ауааԥсыреи Урыстәыла абжьаҟазаратә мчқәа рхаҭарнакцәеи. Ари амш аҽны есышықәса ҳреспубликаҿы еиҿыркаауеит агәалашәаратә усмҩаԥгатәқәа. Иахьа аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы абжьгарала Аҟәатәи акафедралтә уахәамаҿы имҩаԥган иҭахаз ргәалашәара иазку Анцәа имҵаныҳәара. Уи рхы аладырхәит Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, аԥыза-министр Владимир Делба, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, Жәлар Реизара адепутатцәа, ауаажәларра. 8 августа 2008 года — это трагическая страница в истории братской Южной Осетии. Но это также и героическая страница, потому как события тех дней, августа 2008 года, показали непоколебимый дух, стойкость и мужество югоосетинского народа. И сегодня мы чтим память, вспоминаем жертв, которые столкнулись с грузинской агрессией, вспоминаем тех бойцов, которые стали на защиту своей родины, своего Отечества. Склоняем свою голову перед российскими военнослужащими, перед миротворцами. Мы, абхазы, весь абхазский народ прекрасно понимает, что такое война, что такое мир. И в этот день мне хочется пожелать братскому югоосетинскому народу мира, добра, процветания. Ихацыркуп апроект ҿыц. Уи еиҿкаауп ҳтәыла ахада иусбарҭа «Аԥсны» акоманда афиналистцәа раԥшьгарала. Апроект ԥшь-хәҭак рыла ишьақәгылоуп, урҭ рахьтә ҩба мҩаԥгахоит Аԥсны, егьырҭ ҩба Урыстәыла. Ирласны аинформациа аус адуланы ауаажәларра рызнагара, аматериал ишахәҭоу еиԥш аиҿартәара, еиҳа ихадоу алкаара, уи афото мамзаргьы авидео ала ахарҭәаара, егьырҭ амаҵзурақәа ушзларылукааша еексклиузивтәу акы ацәыргара, ирацәоуп аинформациа уахгьы-ҽынгьы аус адызулои, ус бзиа ибаны блогерк иаҳасаб ала знапы алакуи зызхәыцша. Ҳаамҭазтәи атехнологиақәа шьаҿак аԥхьаҟа аҟаҵаразы аҭахра цәырыргоит. Апроект «Аԥсны амедиа ҿыцқәа» даҽа алшарақәак аадыртуеит, уи хәыда-ԥсада рхы аладырхәыр ауеит 18 шықәса инаркны 55 шықәсанӡа зхыҵуа ҳтәылауаа. Ари апрограмма, хымԥада, ицхыраагӡоуп Аԥсны акьыԥхь, арадио, ателехәаԥшра рҟны аус зуа рзыҳәаны. Ҳаамҭа аҽаԥсахуеит, азнеишьа ҿыцқәа ыҟоуп, аԥышәа, адунеи аҿы еиуеиԥшым егьырҭ аинформациа хархәагақәа аԥышәа ҿыцқәа рхы иадырхәоит. Абарҭ рҵара, абарҭ реимдара, абри ауп ҵакыс иамоу. Ажәалагала аныҟала, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Зураб-иԥа Гәынба, Урыстәыла Аҳәынҭқарра Ахада иадминистрациа ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Владимир-иԥа Кириенко ирласнгьы апрограмма анагӡара иалагартә еиԥш ацхыраара ҟарҵеит, аҭагылазаашьа аԥҵан. Ажурналистцәа, аблогерцәа, апродиусерцәа, арежиссиорцәа, асценаристцәа, апресс-маӡаныҟәгаҩцәа, аканалқәа равторцәа, ажәакала, ари апроект зегьы рзы иаартуп. Медиапространство очень важно, и для этого необходимы сильные журналисты и новые проекты, именно абхазские проекты. Абхазия сегодня борется за своё место в формирующемся многополярном мире, и поэтому мы возлагаем большие надежды именно на проект «Новые медиа Абхазии». Я сам являюсь активным участником медиапространства нашей страны и ежедневно взаимодействую с аудиторией, понимаю, насколько это важно. И под реализацию проекта, в том числе благодаря нашим коллегам, друзьям, партнёрам, «Мастерская новых медиа», создана онлайн-площадка, на которой открыта заявочная кампания для участия в конкурсе. Апроект ԥшь-модульк рыла ишьақәгылоуп, урҭ рахьтә ҩба Аԥсны, егьырҭ ҩба Урыстәыла имҩаԥгахоит. Модуль цыԥхьаӡа хымш азыԥҵәоуп. Алахәылацәа амедиа ахырхарҭаҿы иреиӷьу аспециалистцәа рԥышәа рымардалоит. Обучение мощное, практикоориентированное, основанное не на том, чтобы просто что-то узнать, но чтобы сразу эти знания применять в деле. Это стажировка в самых успешных медиаструктурах Абхазии и России, возможность создать своё медиа, свой медиапроект в Абхазии, ресурсная экспертная поддержка лучших инициатив, лучших проектов выпускников. Мы обязательно проведём по итогам программы премию и расскажем вам, также пригласим об этих лучших проектах, рождённых в ходе обучения. Ну и, конечно, что, наверное, очень важно, это поддержка более чем 1500 таких же, как вы, медиаспециалистов, неравнодушных, заряженных на поддержку своих стран, на работу с аудиторией, на созидательный, полезный и позитивный контент. И, как показывает наша практика, часто вот именно эта сила сообщества, которая формируется из выпускников наших программ, и помогает совершать великие дела. Урыстәыла амедиа ҿыцқәа рҟазарҭаҟны уажәаԥхьа зԥышәа еиззырҳаз ажурналист Лана Ԥшьлааԥҳа иазгәалҭоит апрограмма акыр аинтерес шаҵоу. Шықәсык аԥхьа Сенеж имҩаԥысуаз иара амастерскаиа апрограммақәа руак саргьы сколлегацәагьы ҳалахәын. Иара апрограмма, аиаша азыҳәан, даараӡа зыҩаӡара ҳараку, хыԥхьаӡара рацәала зыхьӡ наго аспециалистцәа еидызкыло программоуп. Аиԥш зеиԥшу апроект сара уажәаԥхьа аҽалархәра азыҳәан алшара сымаӡамызт. Аиашазы, еиуеиԥшым апроектқәа сырхысхьеит, еиуеиԥшым апрограммақәа срылахәын, аха абасҟак аҩаӡара ҳаракны, абасҟатәи информациала ибеианы иҟаз апроект аӡбахә егьсмаҳаӡацызт. Аҭыԥан аиԥш зеиԥшу апроект, иара «Мастерская новых медиа» ацхыраарала имҩаԥгахо апроект еиҿыркаауеит ҳәа ансаҳа, хымԥада гәахәарыла исыдыскылеит, избанзар, сгәанала, ҳара сколлегацәа, аҭыԥантәи аспециалистцәа рзыҳәан даараӡа ибзиоу ԥышәоуп. Арзаҳалқәа рыдкылара мҩаԥысуеит нанҳәа 6 инаркны цәыббра 16-нӡа. Уажәазы амедиа хырхарҭа иазку апроект аҽалархәразы 50-ҩык агәаҳәара аадырԥшхьеит, асайт аусура иалагахьеит. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аусура иацнаҵоит асасдкыларатә академиа ҳәа хьӡыс измоу аҵаратә центр. Уи хықәкыс иамоуп ҳтәылаҿы аус зуа асасааирҭақәеи ақьафурҭақәеи рмаҵзурақәа рхаҭабзиара аизырҳара, уи амаҵ азызуа рԥышәа ашьҭыхра. Ас еиԥш апроект аусура бзоурахеит Аԥсны атуризм аминистрреи Урыстәылатәи рколлегацәеи иаадырԥшыз азҿлымҳара. Аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит ари ахырхарҭаҿы Урыстәыла иреиӷьу аспециалистцәа. Аусмҩаԥгатә алахәылацәа атеориаҿы ироуз адыррақәа қәҿиарала апрактикаҿы иаадырԥшуеит. Лыԥсы ҭазҭгьы, 65 шықәса лхыҵуан еицырдыруа аԥсуа фольклорист, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Цира Габниаԥҳа. Лара аус лухьан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратә институт анаука аусзуҩ еиҳабыс, афольклор аҟәша анапхгаҩыс, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа литература акафедра доцентс. Цира Смаил-иԥҳа лгәалашәара иазкуп анҵамҭа. Аԥсуаа ирҳәоит, ауаҩы ауаҩреи иреиҳау аԥсҭазаараҿы акгьы ыҟаӡам ҳәа. Малгьы ыҟам, шьалгьы ыҟам, ауаҩра еиҳау, ауаҩра зцу, ауаҩышәара зцу ауаҩы заҵәык иоуп. Цира Габниаԥҳа ауаҩра малс илыԥхьаӡон, уи атәы ибзианы ирдыруеит хаҭала илзааигәаз. Цира леиԥш иҟоу аҩыза дануԥхо, ҳәашьак узаҭом уи агәрагареи адкылареи шаҟа иуадаҩу, рҳәоит дара. Лҵарадырратә еилкаауп Цира Габниаԥҳа ҳәа дыззымдыруа, иҟада Аԥсны, аха иҟоуп зны-зынла абри аҵара иманы ауаҩы иҟазшьа ҷыдарақәагьы аныҟоу. Цира убыс иаҟан лхаҭа лҟазшьа, абри иара афольклор дызҿыз лнапы злакыз аҿы, абри ауаҩы аԥсуараҿы, аԥсуа культураҿы, атрадициаҿы, абри абас дыҟазароуп ауаҩы имодель ҳәа иҳамоу, лара дзыԥхьоз, ауниверситет аҿы астудентцәа иралҳәоз афольклор иреиӷьӡоу аҟазшьақәа, убри лара Цира лхаҭа иныҟәылгон, убыс даҟан лхаҭа, лыԥсҭазаарагьы убыс иаҟан, лхатә ԥсҭазаараҿоума, лҭаацәара ԥсҭазаараҿоума, еснагь Цира лацәажәара зыбзиаз, адунеи ахаан рыцҳарак, гәамҵрак, аӡәы ицәгьа, аӡәы ипроблемак, иара ларагьы џьара акы даргәамҵуазаргьы, адунеи ахаан уи зегьы-зегьы ҵәахны, еснагь ҟазшьа бзиа аарԥшны, еснагь дычча-ччо, еснагь аишәа чысырхианы, абзиара хәыцра акәын, еснагь, есқьынгьы апозитив ҟазшьа акәын илымаз. Аԥсуа фольклори, аԥсуаа рфористикеи рмифологиеи рспециалист, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Цира Габниаԥҳа аԥсуа ҭҵааратә институт анаукатә усзуҩ еиҳабы, афольклор аҟәша анапхгаҩыс дыҟан. Цира Смаил-иԥҳа леиԥш иҟоу аҵарауаҩ Аԥсны аҭҵаарадырра дахьагхаз зхарҭәаара уадаҩхо цәыӡуп ҳәа азгәеиҭеит ҳтәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада Зураб Џьапуа. Ацәажәарагьы сцәыхьанҭоуп. Абас ҳгәы ҳҽанӡамкәа даҳцәыӡит профессионал, занааҭ бзиан изҵаз, ибзиан издыруаз, ибзиан иназыгӡоз, еицырдыруа аҵарауаҩ. Уи лыҟазшьа, уи лхаҭәаашьа, уи лгәыразра ҿык-бзык иазҳәом. Аԥсуа ҭҵаара лагхара уи хымԥада ихьаауп. Цира Габниаԥҳа лнапы иҵылхит аԥсуа фольклор ажанр маҷқәа рыҭҵааразы раԥхьатәи амонографиеи аԥсуа мифқәеи алегендақәеи реизга раԥхьатәи академиатә ҭыжьымҭеи. Лара дравторуп аԥсуа мифологиаҿы акыр зҵазкуа аҭҵаарадырратә усумҭақәа. Апрофессионалтә квалификациатә тема ҳәа ишьҭылхит абри аԥсуа фольклор ажанр ссақәа ҳәа изышьҭоу ажәаԥҟақәеи ажәаԥҵақәеи. Иара абри ажәаԥҵақәа, пословицы и поговорки, поговорки ахаҭа лара Цира Смаил-иԥҳа илеиҭагамҭоуп, са иахьынӡаздыруа, дақәшәан иҟалҵеит ажәаԥҵақәа ҳәа. Убас лара убри ажанр уаанӡа иҭҵааӡамызт аԥсуа фольклорҭҵаараҿ, иҭылҵааит. Даара иҵаулан, напхгаҩысгьы длыман, Кавказгьы, Урыстәыла анҭыҵ еицырдыруа аҵарауаҩ Узгьаҭ Далгат. Аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзыҳәа, ну, 10 шықәсаҟа инеиҳангьы, лара иаҳа ихҭакны даҿын аԥсуа мифологиа аҭҵаара. Уи азыҳәан еиуеиԥшым астатиақәа лкьыԥхьхьеит, аҭҵаарадырратә конференциақәа дықәгылахьан. Афольклорист, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа литература акафедра адоцентс дыҟан, лдырреи лԥышәеи ирымалдеит акымкәа абиԥарақәа. Аԥсы, аԥсуа мифологиа излаҳанаҳәо ала, ари аԥсы зхоу, адырра рацәа змоу, ихәыцуа, иныҟәо, ицәажәо, аха зхалагьы аԥсҭазаараҿы аҟазаара зхала иҟазаарц зылшо акоуп ҳәа. Аԥсы ыҟанаҵы ацәеижь ааигәа, ацәеижь иалшоит, ҳара ҳаиԥш, зегьы ҳаиԥш иныҟәар, ихәыцыр, ицәажәар, еиуеиԥшым, иаҳҳәап, ахҭысқәагьы ахҭысуа, аԥсҭазаарагьы аманы аҟазаара. Уи ганкахьала, аха иамоума иара аԥшшәы? Аԥсы, аԥсуа мифологиа ишҳанаҳәо ала, уи иқеиқеиуа аҳауа иеиԥшуп. Икәымпылуп ҳҳәаргьы, ампыл иеиԥшым. Ихыгьежьааӡа, иааизыгьежьааӡа акәтаӷь угәаланаршәо иҟоуп. Уи зҳәо асиужетқәагьы ҳамоуп, ҳәарада. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Цира Смаил-иԥҳа аус луан Кавказ ажәларқәа рконфедерациа аштаб акорреспондентс. Хаҭала абас иааигәаӡаны аибашьраан ауп аԥхьаӡа ҳахьеибадырыз, ибзиаӡаны ҳахьеибадырыз, ҳахьеизааигәахаз. Абри аибашьраҿы, ишыжәдыруа еиԥш, хатәгәаԥхарала иааз Нхыҵ Кавказтәи убырҭ рзыҳәан аштаб еиҿкаан, убри аштаб аҿы аусура ҳаицалагеит Циреи сареи аԥхьатәи амшқәа инадыркны. Абри аибашьра нҵәаанӡа еиҳараӡак Циреи сареи џьарак ҳаицаҟан. Лыԥшәма иара Нхыҵ Кавказтәи хатәгәаԥхарала аибашьра иааз иакәын, убри дарӷьажәҩан, абри хатә ҩызас дахьивагылаз оума, лхәыҷы илааӡараҿоума, анык еиԥш, ҩызаҵас, зегь рыла уашәшәырак аҟаӡам Цира лыԥсҭазаараҿы, лнысымҩаҿы. Абас абри заҟалҵеит Цира ҳәа, егьа уашьҭалангьы узыԥшааӡом. Убарҭ аҷкәынцәа иҭахаз ранацәа, абра иеибашьуаз ранацәа, зегьы днарыдтәалан, аӡәаӡәала диацәажәо, зегьы рхьаа, иара аибашьраҿгьы убыс акәын, зегьы рхьаа, зегьы рхы-ргәаҿы, насгьы дара лымкаала, Цира Габниаԥҳа дара лымкаала адыга нысса ҳәа илышьҭан, ҳҭаца ҳәа. Цира Смаил-иԥҳа Габниаԥҳа диит Гәдоуҭа араион Џьырхәа ақыҭаҿы, 1960 шықәса нанҳәа 8 рзы. Диплом ҟаԥшьыла далгеит Горки ихьӡ зхыз Аҟәатәи аҳәынҭқарратә апедагогика аинститут. 1983 шықәса рзы дҭалеит Асовет Еидгыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа адунеитә литература аинститут СССР жәлар рфольклор азанааҭ ала. Цира Габниаԥҳа дызлыҵыз ҭаацәара, дызхылҵыз лани лаби здыруа уаҩы имҳәар алшаӡом, ари хымԥада дфольклорҭҵааҩхар акәын, хымԥада диетнографхар акәын ҳәа, избан акәзар, лҭаацәараҿы убасҟаара аԥсуа рыҟан. Лан уи енциклопедиан, лдыррақәа нҵәаӡомызт. Ус иҟаз ауаҩы, хымԥада, абри атрадициа, акультура ҭызҵаауа лакәымхар ауамызт, ажәакала. Аха уи атрадициа ус, уи аҩаӡараҿ даанымхеит, ианлаамҭаз Москва адунеитә литература аинститут аҿы аспирантура дахысит. Иаҭахыз адыррақәа шьҭылкааит. Цира Габниаԥҳа лыҭҵаарадырратә ҭынхаҿы иҟоуп акрызҵазкуа аусумҭақәа, аԥсуа жәлар ржәытә рҿатә зныԥшуа. Ҵарауаҩык иаҳасаб ала лыхәҭаа ӷәӷәа алалгалеит аԥсуа фольклори амифологиеи рыҭҵаара аус. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ааигәа иԥсҭазаара далҵит аибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьаз Гурам Сақаниа. Аибашьра аԥхьатәи амшқәа инадыркны, аҵыхәтәанынӡа зыԥсадгьыл ахьчаразы зхы иамеигӡаз дыруаӡәкуп. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аибашьраҿы иоуз ахәра иахҟьаны игәабзиара акыр даргәамҵуан. Гурам Сақаниа игәалашәара иазкуп ишәыдаагало анҵамҭа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа рзы аԥсадгьыл ахьчараз игылаз дреиуоуп Гурам Сақаниа. Иара далан Гаидар Иазычба напхгара зиҭоз агәыԥ. Убраҟоуп иахьеибадырыз Рауль Чазмааи иареи. Аибашьра аханатә инаркны аҵыхәанӡа уи агәыԥ аҿы еицеибашьуан. Я знал командира Гайдара Язычба Шабановича. Он командовал, группа Гайдара командовал, полковник настоящий. И он тогда создал группу Гайдара, собрал. Сперва гайдаровцы, гайдаровцы, потом название группа Гайдара. Я когда познакомился, уже там уже находился Гурам Сакания. Там очень многие ребята находились в группе Гайдара. Кто-то приходил, кто-то уходил, кто-то переходил в другую группу, переходил. Но как таковой Гурам Сакания первых дней находился уже в группе Гайдара. И до конца находился. Гаидар Иазычба игәыԥ Ешыратәи ахырхарҭаҿы ажәыларақәа ирылахәын. Аибашьра еиднакылаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа анагӡаразы рхы иаигӡомызт. Урҭ руак ибзианы игәалаиршәоит Рауль Чазмаа. Шроматәи ахырхарҭаҿы ажәыларақәа руак аан ахәра иоуеит Гурам Сақаниа. Убас дшыҟазгьы, иҩызцәеи иареи ирылшеит ирымаз адҵа анагӡара. Ну, мы когда шли, снайпер просто хорошо попал у Гурама в спину рацию, и рация вышел со строя. Естественно, Гурам снял, а там грузинский рация был. Одел, ну, перешёл, настроил на нашу рацию, ну, и то рация хороший был, знаете. Слушай, что-то тепло в спине, не знаю, там, я не знаю. Я говорю: «О, Гурам, тебе дырка есть». Да ничего, вы знаете, Сейчас я его смех вспоминаю. Гәырам Сақаниа агәыԥ аҿы еимадаҩыс дыҟан. Ари аус акыр ихадоуп аибашьраҿы. Иара еснагь ианаамҭаз иҩызцәа аинформациа рыҭара дахьӡон. Убри алагьы агәыԥ неиран иахьыҟаз аҭыԥ аҿы заа ирдыруан. Гәырам Сақаниа еснагь идҵа ианаамҭаз инагӡан. Аиаша бзиа ибон, аиҩызара ишақәнаго иныҟәигон. Аибашьраҿы иҳамаз аиҩызареи аизыӡырҩреи есымшагьы исгәалашәоит ҳәа азгәеиҭоит Рауль Чазмаа. Любое наступление, которое мы переходили, это Сухум, когда на вокзале они когда были, я тогда там не находился, сразу говорю. Я тогда находился, разведкой, контрразведкой находился. Я через группу Гайдара проходил. И тогда группа Гайдара попался, уже в засаде попался, и Гурам Сакания, и командир Зураб Язичба, и Гайдар Язичба. Вы знаете, они тогда попали в хороший, в сильном обстреле находился. Но, знаете, Гурам держал рацию, но ни в коем случае рацию никогда не отпускал. Это от рации зависело всё. Но, слава богу, ребята живые остались. Вы знаете, я вам одно скажу, чтобы смысл слова дружба, братство, которое называется круглосуточное, вот это держал Гурам Сакания. И все ребята группа Гайдара. Не только группа Гайдара, каждый человек, который защищал свою Абхазию, Апсны, который защищал, они, это был девиз. Дружба, братство. С одной ложкой кушали, с одной тарелкой вместе пищу принимали. Знаете как? Это было всегда братство. И рядом стояли, и никогда не бросали. Аибашьраҿы ажәыларақәа зегьы уадаҩуп, аха аҵыхәтәантәи Аҟәа аҭарцәра есымша сыбла ихгылоуп. Усҟан ирацәан ихәызи иҭахази рхыԥхьаӡара, иҳәоит аветеран. После Шромских операций, вот когда нас уже, ну, нас от одного места в другое место перекидывали, как всех, как всех, не только мы одни, как всех перекидывали. И когда мы уже попались на Гумистинский фронт, когда мы попались, ну, естественно, немало жертв был там. Вы знаете, так обстреливали там учхозский дом. Мама, не горюй, я вам не могу передать. Это было, я не знаю, там сколько снарядов, но если скажу, 100 снарядов мало, тысячи, может быть, много, но этот дом расхомсали конкретно. Вот прямо возле нас оставляли мёртвых и потом забирали. И так и случилось, когда снаряд за снарядом, снаряд за снаряд, от Гумистинской реки, снаряд за снарядом, и в наш дом попали. В наш дом когда попали, умер тогда командир Гайдар Язичба. Там у нас мы потеряли, девять человек потеряли. Гәырам Сақаниа иҩызцәа зегь реиԥш иԥсадгьыл ахақәиҭразы ихы деигӡомызт, агәра игон Аԥсны ахы ишақәиҭхоз. Аханатә агәыԥ 60-ҩык инацны еиднакылон. Аха аибашьраани уи ашьҭахьи зыԥсҭазаара иалҵыз рацәаҩуп. Гәырам Сақаниа аибашьра изыннажьыз ахәра бааԥс иахҟьаны, 10 шықәса инарзынаԥшуа ихы дахәомызт. Рауль Чазмаа иҩыза ибара ҳәа лассы-лассы днеиуан. Зхьаақәа зҵәахуаз аветерани иареи акраамҭа еидтәаланы еицәажәон, иргәаладыршәон рҩызцәа аибашьратә хҭысқәа. Рауль иҳәоит Гәырам иҭаацәа акагь шигыдмырхаз, игәы шышьҭырхуаз. Вы знаете, последний он 10 лет лежал, в кровати лежал, я к нему полгода раз поднимался, возле с ним вместе кушали. Я говорю: «Гурам, давай с одной тарелки, как во время войны говорил». Вы знаете, он был хороший. Поверьте мне, вот который можно назвать аԥсуа хаҵа. Вот если вот мужчина аԥсуа хаҵа, он такой был действительно. Никогда не потревожит. Когда ему надо будет, никогда тебе не скажет. Постесняется, он скажет: «Я не могу». Я говорю: «Гурам, сколько раз вот так, да, знаете?» Молодец, Заира, жена его. Молодец. Знаете как? Молодцы все девочки, которые вот так мужей инвалидов имеют, которые поддерживают, которые помогают. Гурам Сакания был порядочный парень, порядочный дядька был. Семья его порядочная семья. Заире дай Бог здоровья, сына, дочки. Про него могу сказать одно, чтобы вот как Гурам Сакания, многие ребята, которые, многие десятки, сотни человек, тысячи человек, которые воевали за свою родину, которые воевали, и которые заслуживают просто, чтобы мы их вспоминали, чтобы мы их не забыли. Вот самое главное. История должен помнить своих сыновей, своих дочерей. Вот это я могу сказать. Гурам Сақаниа иԥшәма ԥҳәыси иареи ҩыџьа ахшара рааӡеит, ирызҳауеит амаҭацәа. Урҭ зегь дрылагәырӷьартә дыҟан. Акыр шықәса зыхәрақәа идыргәаҟуаз, зыламыси зыуаҩреи цқьаз, аԥсҭазаараҿы еснагь аиаша зуаз Гурам Сақаниа иԥсҭазаара далҵит. Иара иниҵыз 72 шықәса роуп. Гурам Сақаниа ианашьоуп агәымшәаразы амедал. Алиас Корсаиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳабла ҿыц Васили Лакобеи Цәыббра 30 рыхьӡқәа зху амҩадуқәа рҟны иаадыртит ахәыҷқәа рзыҳәан ахәмаррҭа ҭыԥқәа ҩба. Ас еиԥш аус бзиа нарыгӡеит «Россия молодая» Краснодартәи арегионтә ҟәша. Иааидкыланы Аԥсны ас еиԥш иҟоу аҭыԥқәа хәба ҟарҵахьеит. Дара еиҿкаауп иахьатәи аҳаамҭа иақәшәо еиуеиԥшым ахәмаррҭатә мыругақәа рыла. Мы продолжаем работу по развитию социальной инфраструктуры для детей в Республике Абхазия. Вот буквально в конце прошлого месяца мы уже передали три детских площадки. Сегодня сдаём очередные две детские площадки для детей. Здесь всё уже обустроено, оборудовано для того, чтобы досуг у деток Абхазии был максимально позитивный. Они проводили комфортно своё время с родителями. Надеемся, что данные места, данные детские площадки станут любимыми для местных жителей, для того, чтобы они прекрасно проводили время со своими детками и заряжались позитивным настроем. Особенно отрадно её месторасположение, она находится напротив детского садика. И нет сомнений, что она будет действительно очень востребованной. Мы уже видели неподдельные эмоции и детей, и родителей, которые с удовольствием, я уверен, будут проводить здесь время. И это будет такое место притяжения для семей в Республике Абхазия. Надеемся, что это будет действительно приносить большую пользу и позитив в каждую семью, которая проживает в данном районе. Спасибо большое. Каждая новая площадка — это новая радость, новая улыбка для нашего подрастающего поколения. Я уверен, данная инициатива будет продолжаться. Вам спасибо огромное. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит, акыр ҵх леир алшоит. Уахынла 19 24, ҽынла 24, 30 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 30 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳаԥхьа ишьҭоуп аурыс ҭыжьымҭа, ҽаџьара ишәымган.